DC ki sin e, secretary ki sin e, heikum khou rui na e kaimei nunc e taw e. Bam nunc ta, kumna kaimei nunc e, gyan ta mana, Zeliangrong sa ke ta, Zeliangrong Union sa ta, howmei de tum kaw bammei ni. Zeliangrong sa de nu, Ruangmei now de, Liangmei now de, Zemei now de, Puimei now de, kum bammei nunc e kum. Mei zak rui na, kai za ni. Hei zu gaymei, lak kanei, kathumh lak thumh bammei, bam na, na ti, Ruangmei samei katei chu na, Zemei katei chu na, Liangmei katei chu na, tei chu bu guang ngam di na. Mei pun khang ni thu, kai lak thumh lak rei patna, mpeyna India khou force ka sw ni na. Kumna, kala sa, India dailingmei tribalmei, hei, Santhal sam zat ni. Mei khou North East India khou naimei tribalmei nunc khou dailingmei Nyishi samei zat ni. Nyishi samei, mei nunc khou rui na, kanuai dramei, Donyi Polo twna, Arunachal khou bammei na, lak pung tui nai ta. Kumna dai dai bammei ta. Da dharma ke masei gay na bam ni thu, Christian mei ka hung ngam punamei, Hindu mei ka hung ngam punamei, Donyi Polo bam na kanu dailingmei, taw India khou dailingmei, tribalmei zauc ravchapmei, Donyi Polo na, kabam kathei, Haryana khou bammei, 2001 zam census khou, hei taw Donyi Polo samei, tribalmei ravchapmei, India zam state chui chanei bu nai na. Ai sa bam hei e, akai kina Zeliangrong sa bammei khatna kumna bammei ta, ravchap zang khatna, kalu kina akai zat zang khatna, language khatna bammei tei, kum sw bam ngam prot ra bammei ta. Mei hei, zan khat thu, kai Zeliangrong samei group tei, ai zam panty ta kamei ting kum lek dei leng kam thu, Zeliangrong khatna sw khou twna, kum be tiki, mei kasa nunc rui sw bam kam sw piak. Manipur ki nai, Assam ki nai, Nagaland ki nai na. Nagaland khou Ruangmei recognize sw nuhmei ta kaw bammei nunc nai na, Liangmei nunc e ni. Liangmei ki tei zu de Nagaland khou. Khou, kena, Assam kena Zeliangrong guay mi na ni, Ruangmei de tei zu na ni. Cachar Valley khou, Silchar Valley khou, kum tak kum bammei nunc guay a. Khou gaymei kena kai bam, tei zu na bam na, kabui de kum chakut bammei nai, Ruangmei de chakut bammei nai, Puimei de kachut bammei nai, kai kru nunc guaymei na. Kummei zan na. Asei zam themei, sa bani na zam themei pei gay, peace and integrity through culture. Shanti, chuzaenghmei, integrity, latchammei, samei message hei culture phu kadu tra kumna, akai sei swan bammei, Zeliangrongmei, na nunc zam, Bina Kandihmei, kairou rou lu taw lou the, Duigay Bangmei, twna nunc e la, lam, zauc the, kumna kina, na khamei, khou hu rou bam kummei, o, Chingkham Chomei khou mei nunc Dagay Rongmei nunc khou mei how the, mei kum bam tu khou, kai khatna lungning, khou khwan chumei tam khou, sekheng khou sumei tam khou, kairou rou lu gammei tam khou, hamei tei, pazei lu gammei tam khou, hamei lam swmei tam khou, akai za khatna za feeling, mei lungning thuk thuk pa ngammei na, mei culture rui na kai tei unity bind sw bammei. Haipou Jadonang zam, death anniversary 29 August khou, Tamenglong sw e, la, Nungba sw e, ai tei chief guest kau e, kumna khou. Tazei Kaiphun samei kairuang kha nai. Haipou Jadonang zam, dharma lingthau rei tak tamei kairuang e sei. Mei Tazei Kaiphunmei nunc rui na, khuay lam lam e na. Gaanv lek ta chat ni na, khuay lam lam ni, khwang khat dawei lam ni, lam khuay khat, lam lam si lammei nunc e kabam nunc khou, maansei nunc e lungning tei. Assam khou gangmei Zemei nunc ken, Nagaland khou bammei Liangmei nunc ken, khou lung kana khai khou bammei Zangmei sim khou na chap mana tei khuay lam lam nunc khou, hei zumei feeling tei, akai hei Zeliangrongmei sa, Zeliangrongmei na, Tangkhulmei nunc ken, Mongmei nunc ken, gang bammei, mei nunc ken, hei bam tu akai khatna ta kini tw ni. Khuay lam khwang khat, khuay ta khuay lam lam, kaning kaning lam na sum sum lam khou, Tangkhulmei na ta ken, Mongmei na ta ken, khou lung kina, Mayonmei na nunc kina, Anamei na nunc kina, hei, Assam khou bammei na nunc kam kina, nei ra zip na, kai nunc kam, unity samei, mei zam khou, mei khuay lam khou na, kum tok pary ta kum, pei na, lung chat pary ta, kai zam, asei zam lam nunc e, zang e thum, khou lam kamei, lu suan kamei, khwang hu kamei, khou lung kina, la ru suanmei, hei tu sw kummei nunc khou na, kai zati, Zeliangrongmei, khatni samei tei, mei tei, message tei, tii bammei na. Meic gaymei nunc rui na, zang bammei nunc rui na, kabui tei recognize sw e, tei kabui tei na, Ruangmei na mei Ruangmei na e, sana, kum swmei ki sa riu, kabui rei, kasan na, kabui rei, Ruangmei khatna de, synonym, English na thu, synonym, khatna. Khou Liangmei nunc rui na, Liangmei nunc rui na, anunc thu, Zeliangrong na mak ge na taw kau bammei tu ni, hei ki gay mak ni. Puimei ki anunc e, Zeliangrong na mei kau pat, Kau pangum tang la kham tu kanu e, nam chaku ne tu bam lo, ngam ma gang da ngam the na ni, hei. Kabui sa ken, Ruangmei sa ken, coaching tu mei, Ruangmei nunc rui na, ei, hei nu Kabuimei nam hei, Kabuimei tu zang bammei de tu, sa pat, sa ra kum sa pang ngam ni, hei ti nu mei tu. Kumna ai sa ru nimei thu, manu e na, gala nunc e ta, nunc e, gala nunc e the, na, leadership la bam khou na, anu Kabuimei de, anu guay Ruangmei de, anu Zeliangrong de, anu guay Howmei de, anu guay Luliangmei de, kauna bammei kum ta, mei khat sa, kauna nunc e, Zemei, Liangmei, Ruangmei, nunc e khamei sana puna khan pat bammei samei, thei da pari khou nai ngam tu the, kumna, ai, kai na nai rai, nanu zam, swmei nunc e, Lairen Chau, Chauba, arou kan da, Lamidong ni, nunc kathumh rui na, khou, khai khou bammei nunc e, oja, na khat nunc e, asai, kathuna kanu, oja tuam ma kanu ni, kumna kana, lagay Ruangmei na nunc e, kam kina kazauh kamna, akai zam, culture swmang na bammei, samei khat ni. Ai tingkum pei the, election taanmei the. India khou bammei nunc rui ni, laic thaymei nunc kammei, tribal mei kammei, Hindu, Christian khou nge sa na. India khou bammei nunc kammei, tazuanmei nunc kam ken, kumna tazuanmei nam kam ken, tribal mei kenmei nunc rui na, laic thaymei kammei Christian mei khou ning tu. Kumna ai tei Christian mei tu sa tei, ai dam mak ge sa tei, lut lu pi ta ni. Liberation theory khou experts khat dai, Nagaland khou, Africa khou gangmei, Naga, Africa khou train swmei, mei na rui na, anu guay pari rana, bu khang thum pari rana, ta na, ta na ke. As, hei di laic thaymei na, kabam ta tu Christian guan mak ge chu ta ni. No, gyan samei hei, knowledge samei, Christian mei khang na monopoly nam e ta. Gyan samei, knowledge samei, ningting samei, Hindu mei khang na nam e ta ni. Zay zumei khang, masei zumei zam, mei bo nai ngam tu kan de ta ni. Kummei zaeng rui na, ai la appeal sw nimei thu, akai Zeliangrongmei khou youth nunc guay kam, tuna nunc guay ken thaymei, gana nunc guay thay ken de, meipui ken thaymei, meipu ken thaymei, galau sw youth nunc guay kam, mei nunc kam rui na, akai jati ti, khatna siam khang, khatna kai khatna de, akai jati unity khatna, jati khatna mei origin chammei e, samei hei mei ningtow ro. Ai lairik kahi e, mei lairik ta ni, History of Zeliangrong Nagas, Zeliangrongmei Nagamei history ta, ai na mei, ai khou hi, kazam publisher na, nang nuh di, professor nuh di, rani kei di lu zam, katina kazauh ro ba, title khou sa na. Kum kham ma tuang khou, a ga the kummei tei, from Makhel to Rani Gaidinliu sa khou ta, Makhel khou rui na, kai lung pat pei mei na, Nagamei bai baimei kena bam, kai Bangkui Lungdi, e lam khou rui na, Makhel khou rui na, hei, Lamting Kabing bam, Mating, Lamting Kabing khou rui na, Makhel, e lam khou, hei, Bangkui Lungdi kalung bam, kaimei kumna, Makhel kalung bammei sa the, kumna, Rani Gaidinliu stage phou, 19th, 20th century tu, Rani Gaidinliu century di kumna, from Makhel to Rani Gaidinliu tu phou. Mei lairik hi pat ma tang khou ni, lairik all over India ta the, ta na, America tu kena mei lairik zuam cha ni, kumna, khou India tu lu kaman lau lupa phay saruk tu di ke, America tu lupa singnei phay phung tu zuan ni ni, kumna worldwide bam na mei lairik ai tu set pro ni tiki, second edition pat ta ni, luai the, kumna, Zeliangrongmei samei zat the, worldwide thay the na ni. Kum thayna bammei kham tei, akai zam identity mei hei, nang kamei, kai mei nu, mei se, tui zaeng khang, Zemei ken, Liangmei ken, Ruangmei ken, Puimei ken na, khatna e sa bammei, akai zam common origin, akai zam mei khatna, akai zam common history, common culture, khatna marui tuang culture sei suan kum e, culture na kai bai swmei na, kasa nunc rui sana, Liangmei nunc rui sa di marui na, nunc e thu, Liangmei ra le Ruangmei ra khena de, Zemei khena de, lat mana mak ge sa di na, mana di na. Hoi tu ta matang tu, kai lat kamei Liangmei khou pat chemei na, Liangmei khou Ruangmei pat, khou Liangmei khou Zemei pat, kum pat na, hei nunc ta. Zemei zam, Liangmei phung lung bammei the, Zang Khoulen samei kairuang kadaimei tei, kanu nui kau e. Mei nui tei, first Zemei kairuang the, hei tei na, Nagaland kei lung ta kare, Assam kei lung ta pat the. Manipur khou rui na, Liangmei kairuang, Makui Lungdi bang khou rui na, kaina kai, mathang, mathang, ruang ram khou kei na, hei, pat the, pana, pana khou, Bam tui zan kummei tu lat kei, mana bo na bo, sam na bo. Liangmei na nunc rui na, lat khena de. Hei kanu kumna, kanu kei thali ruang ra sa se, sa ra ge tu, kanu tei ra sa na, kumna tang khou, Jorhat khou, Christian Theological College khou, ziamei na kha oja sw e. Mei na tei, meic kasa sa na nang kummei tei, ziamei re, liangmei re, ruangmei re, mei lat kathumhmei, nang study sw tho, nang sw na khou, kamei na, lat de, lat ching khat phu piu, liangmei zam lakang ching khat, ziamei lakang ching khat, kumna kana ruangmei lakang ching khat, English lakang ching khat, kazana phu kei ma tang khou, hei zumei nunc kamei, lat de, origin manamei, khat grammar manamei, phoneme twna, lat kakhwan ni, kai za le, Zeliangrong zi lat kakhwan ni, phoneme khou e, phoneme mei sui school bu naimei ta kai khwan na. Kai zam lakang, ruangmei kin lat de kakhwan ni sui school bu, ziamei kin sui school bu, liangmei kin sui school bu, kum root na nunc ka mana ngam ta nunc, kasa sa, loan word khenamei nai nunc e, Tamenglong ta bammei nunc rui khwan, samei tei pung ta ni, tai, kum, hamei guinung tu se, dut bang ka se za kum ni, hei tu loan word, hei tina mei lat mei kamei, mei tei lat ching khat, study swn tham nunc e, origin mana the, phoneme sui school mana the, kamei ru tei, grammar mana the, root word ke mana the, kumna khat nai sa put thi ni, kumna, mei kum ni, manamei, hei tei, mana mak ge, mana mak ge sa tei, kakhu roumei ra le, Mijur khou lat phap khena hei se, Chingmeirongmei nunc e, masing tu kei, lu keimei, ni khou, Chingmeirongmei nunc e, masingmei khwan ta ri ta ni, Mijur khunmei nunc, nunc na, hei tu, kai rou khat namei ta ni, kumna, mei tu kumna, ai. Appeal sw e, scholar nunc e kam, Zeliangrong ma hi bammei, nunc e lay hi bammei nunc ken, lu hi bammei nunc ken, la hi bammei nunc ken na, akai zammei, origin khat nei, akai khat nei samei, han, han na sa tai ni, kumna, asei zam, Zeliangrong festival zam na, ai zam nunc thu, number one, akai ziamei, liangmei, ruangmei, samei, khat nei samei khou the, kanei samei na, akai zi ravchap, tingkauh rav chap liang samei, ziamei, liangmei, ruangmei thumh mei nunc kam tei, lat ta same e, pat ning e tei, unfortunately, akai lakang kan ni khang the ke, ruangmei kana, mei kai bam khang the na, ruangmei kum ta ta bam khang na, mei hamh mak ge, kumna, lang khat zam khou, liangmei zam concept kan, ziamei concept kan na, tau tingkauh rav concept e, mana khatna de samei, pui dai, kumna, sei zam, nunc e thu, na nunc e purpose e, peace and integrity through culture. Chuzaenghmei khatni lungning cha lungchammei culture sw phung kani samei twmei success mei si ning de. Mei ge mi nunc thangc ku the, khatni organization nunc ke thangc ku e, luai kan the. Khou, Sakhwang swmei, kazanc Sakhwang khang sa tu khou, za, Gangmumei Kamei. Khou rui na, sei tuang, president bam laalou bammei, RCSDU tuang president ni sw bammei, sei tuang function khou ni president sw bammei, ta ni Sakhwang sw e, katang khou. Kailung kailung khou rui na, Assam, Manipur, Nagaland thu rui na, guang bam gaymei, Sakhwang swmei, vice president nunc, taanv phung bammei nunc guay, ta ni Sakhwang sw e, kumna swna, twna ganv, meipui meipu, kaguayna ta ni, ai Sakhwang swna, ndauh rui e. Asei tuang theme hei, Peace and Integrity Through Culture. Ani sa bammei hei. Aniu guay zaat lwn dinc khou. Aniu zaat ha thow cho samei hei tithay khou sw ta thu. Aniu culture, aniu religion hei tipna phung mak ge ta thu nuh pla ge. Samei tuang lat bam khou na. Aniu ta kalun dinc nimei thu tabui cho, thow rui na dinc nina cho tiki, aniu tuang culture, aniu tuang pheyban, aniu tuang lam lu, lu lat, kathek karek, kaguayna hei rui na e na. Aniu tuang foundation hei titip ni sw ta thu, sa bammei kaguayna hei, lu thay nimei tei, lam thay nimei tei, hei khou rui na, aniu tuang kathek karek, kaguayna thay nimei tei, ai thow cho, samei dinc ni sw ta thu aniu subject khou kaguayna nai thena. Heikumna aniu guay rui na heikumhmei tuang hei, chance phangna samei thu aniu tuang, maan kanimei. Maan thu maan pulak e, maan guangmei samei ta the. Samei thu aniu tuang lam lu, akhatni lu lat hei, taw hei peyna neglect swmei tuang ganv kumna how guang e na, kailung kailung khou ni. Heikumhmei zaeng khou na hei mi tei, aniu tingkum tingkum khou, mak ge ta kaganv chance phangmei ganv khou hei, galau nunc guay ta organize sw lana, lu lat ti cham khang, meic gaymei hu khou, tiipat kadana, katuang identity ta show ti sw khang samei hei, taw rui na kasiam thau mak ge ta tu, aniu guay hei, kadat simei kaganv khat guang pung e na. Heikumna, hei mi tei tiipat mak khang e aniu guay rui na, taw hei, aniu tuang culture hei maan mak khang, religion hei maan mak khang, hei, kummei program lou bammei hei. Kumna sa nimei thu, aniu guay, taw taw tat bam kaimei, aniu tuang subject ti hei tiimaan mak khang, phungcsuina phungc khou, lung gutna, ai rui tat ti mak ta thu, ai rui sa ti mak ta thu, aniu tuang subject hei maan kei puni. Samei tuang lungning khou lou lana, lu chammei tei, aniu guay kathek karek chammei tei, lam chammei tei, heikumna taw thau twmei, galau nunc guay rui na, phungna, kaluai bam tu, tu kan ni tuang the mi hei. Heikumna, taw, youth thiu guay rui na, aniu tuang religion khou, aniu tuang culture khou, importance nimei samei hei, peyna kage na e swna lai. Kaina nunc puni, mei hei, TRC zina, kasuai kadam thaymei, khou la pari thaymei ka, phungc patna, sw bammei hei. Ganv khat sini sw ru zan mei, Zeliangrong tu nai e, 1947 khou establish sw e tiki. Asei phau khung guay lam khat sini phungc patna, meic pey ta tithay roumei twna. Asei TRC ni mak na. TRC sw 1994 khou ni how na, asei phau sw bam khou pey ni dai thau the twna ai tu, arung ning khou lou bam the. Kumna meic pey ni kina, hei, kummei function khou mei gang kudui, gang kudui na lamei, lu suanmei, khung hungmei samei peyna, dai thaumei zam chang e samei la rou tiki, ai khou luai kan de dan sa gay na. Pou, Gaythau Rung Golmei, kamei rui na, akai zam asei function khang twna, lising, Ganthau Rung Golmei rui na, akai zam mei function khang twna, 1000 donate swloumei khang tei daina thuanc ku the, taw, katang khou, katang khou, asei zam vote of thanks tiilou nimei kazanc sa khang puna sa pu khou, Paton Leirenchau mei tei kaganv para rou khang twna chaenghuayna tithay the. Cultural Song and Dramatic Union rui na organize swna sponsor sw bammei rui na, the North East Zone Cultural Centre Dimapur sponsor sw tuang e. Kumna hei tuang theme hei Peace and Integrity Through Culture sa tuang e. Kumna sei tuang mung khou akai tuang festival hei closing sw the samei hei, meic guay nimei khou program theilayna, sw gang pi theilayna sei khang, akai rui na chief guest rou sa tina, taw adi taanv tin kamei dak khou, kai tuang chakhwang swmei Professor Gamumei Kamei, kamei peyna taanv tin e. Kummei zaeng rui kamei ta ti hei taanv tin si tinna, kaganv kasa thu kangla rou ke asei tuang function hei, closing function tu chief guest swrou mak nuh mak khe, tu tina program committee rui na sarou bi gang khou tei, kai tuang chakhwang swmei Professor Gamumei Kamei rui ni, neirana nuh roumei khang tei, program committee ni daina thuanc ku bam e. Khou rui na khat rui na asei tuang President swrou kamei, RCSU tuang President Pou Kamei David, kamei tei ni kaganv kasa President bam laa rou khang twna program committee rui na zaenghuayna sa tipui zaeng rui kamei tei ni neirana nuh roumei khang tei peyna singthaymei na thuanc ku e. Khou rui na khamna mung khou Guest of Honour Pou Dimrei Riammei, PRO Manipur, kamei ta ni, kumna sei tuang bam khou hei Guest of Honour laa rou twna sarou tipui zaeng rui na peyna neira nuh roumei khang tei thuanc ku e. Kumna khat rui na asei tuang gang bammei, gazu gandau swmei, meic guay namei ta ni arui na kasing thay mana, nanu meic gaymei ta ni, nam nam zanc sa mak bam khwan sina, duna gang kamei guay tei ni ai rui kasing thaymei thuanc ku bam e. Khou rui na, kadai khat rui na, tabui zaengmei tuang festival hei sw bam piam cho, samei hei, akai tuang lamlu, drum baihmei, khuang baihmei, khou na ravzaymei, heikummei nunc guay now now nowmei item nunc guay kam hei, akummei tei akai nunc guay na phungc thau khou tu samei tuang lam khou hei, TRC na kaganv tingsaeng makumna bammei tuang e. Ang nu de. Kumna hei ti khang tei thuan thu, copy nunc guay kage naimei nai thu, kumna council khou sa gang thu, mei tei syan khou thu kasa gut bam khwan sina, meic guay nimei zauc nimei nai tei khou tei ni kumna laa tow pung de twna, meic guay nimei khou kumna tithay bam e. Khou rui na kadai swna sei tuang, akai kadai swna mei tuang organize sw ngam bammei hei, RCSDU, Lagailong Cultural Song and Dramatic Union rui na, nuh roumei khat ti biza khou rui na, tiiroumei nai pi zaeng khou rui na, kanow tuang letterhead hei, register body na makpui zaeng khou rui na, TRC zam thu nuh mak khe. Kumna kadai swna thuanc ku tu nuhmei hei, North East Zone Cultural Centre Dimapur khou naimei hei, mei khou ni, akai tuang sangaymei sam khou Som Kamei, director, kamei na North East kamei phungc bam tuang ni the, kamei rui ni, Zeliangrongmei festival akhat kumna lang puni tu pem nai sei thu, kamei ni ngammei kam kha rou ni, twna, saru pi zaeng khou na akai nunc guay, scope tu pat lang bam nung mak khe, nai bammei kasang na hei, akai lang pat pi tei, kumna mei hei kamei rui ni, syan zam lam khou kamei rui ni kasa, kha roumei nai pi zaeng khou na, Som Kamei, director, NEZCC tei ni kasing thaymei na thuanc ku bam e. Kumna meic guay nimei rui na thu, syan hei rik tatmei rana ti the, sei gang bammei kam hei. Lasap latrik tatmei guay ni tuang hei, kamung de thina, lasap latrik tatmei guay khou sa pi ta di the. Mei kummei hei akai nunc guay, tabui sa ni nai, kha roumei, kha roumei la bam ta khat sina ninglou riu. Meic guay nimei cooperation ti kudui rou rui ki akai tuang festival hei zaupauna, lang patmei, mathenmei nunc guay, mathenmei side tu, tuna nunc guay tei, kanu tei tuna nunc guay sa roumei sa bam khang e. Tuna nunc guay ni kazauh the, mathenmei nunc ni kazauh the. Zianmung kai rui ni, kanu ta nap kauna, mpeyna daina swlou e. Zianmung kai tei ni meic guay nimei bam pau hu ru khou. Zianmung kai sw nina kaganv kathuic kha zaupaumei kai sw bam du tho. Kamei sw nina meic guay nimei rui na, zialou pi zaeng khou na kamei tei ni kaganv kathuic kha meic guay nina, suaihiam gay gay gaymei tei, kaganv zai nang khou, tisuina tirou pu twna samei tuang la bam hei, ngalou mak the, thuanc ku the. Kamei zei kamei Naorem, katang da khou, Pouniam Gaypanmei, Chingkham, padeih swmei khou, K. Moirangjau Sapantuang, panguh swmei khou, Kambuichung Kamei, Binakandi, charuk swmei khou, Jasinlung Pongringlong. Nei mak khou pou tingkauh rui kalum. Ai rui sualou nimei lu e na, Ravguangc mei man hei na ta dam thau mei lu e. Kummei pui ta, pumpuan pui nei, tan lang lang la zuak, Ravguangc lui zo gay, tuai. Karau lui thuang sangna, mei pui pum kan bam khwan nai, kakiak khou rui kapu guang phak puina puan suna. Mei he chagou kumei pui lai, nang Gang rui dilau pu tuang. Tingsangna lung bam kan du lou gay. Mazalanlu Kamson, Ragailongmei kamei ruina mazalu son chui swloumei khang tei. Katang da khou, kazanc sa kung mana sa khou Kamei Jei, Kamei Naorem kamei ta ni patna kaganv laa rou khang tithay rou. Hei, maza ru hei, maza lou phu pi ru e. Tingkum kuan kai, antu pui lam, lounau khou tu chau ban phu kacham. Alam banza akam thu lai, ban phu kacham lou la la gaymei pui. Pubu dan san mei khou man than nau la gaymei pui. Pubu dan san mei khou man than ke tau. Pung luang khou dan suai tu ai. Dan chu pui luang nai la liau liau. Bang sa su lam. E tingkauh la guang loi tian pu tuang tau. Pung luang khou pam namei e tu ai. He tingkauh la guang loi tian tuang na amei alam luang khou la su la guan la mei loi mulei pungpui ganv ku thei lamang khou loi. Chakau rui kummei e pu lei. Lou gay, lou gay. K Moirangjau, kamei ni chamdalou khang na tithay rou bam e. Heipou, heipou tingga rou khang na papou kuan kalum lou khou. Khatni, meic gaymei guay ta ni ai sw khang sw daw e. Ai swlou namei maza lu thu. Maza pui ta ai nuan mak ge samei maza lu e. Maza pui ta ai nuan mak ge. Almik tang zing phay kasui pu khou loi ma. Zata gandu tuang dei. Nang ta kau da puni bo ai he. Nang ta kau da puni, puina i hei, i mu ma ruai, mu gai tong, luai lang gai tong, tung puan lana kau da puni bo, o ai gang pu zau, na kau. He pantuan mi liam kal mai, nam na dai i lai thian guang au, ndal gai sw bam mo. Ni ai ziliang luang mai. Tui tei. Mei khou mansei nana ta damcloumei Ravguangc, Apou Dika Ravguangc ta bamphu phol khuk swn kaina karum huayney e. Katang da khou Zeliangrong Festival 2013 lang pat bammei tuang chaplek tuang, heikummei tuang zaeng nei thumh kai nganvmei tingmik khou bampi laa rou bammei ganv thumh ta ni chakhwang sw daw e. Katang da khou heikummei mung ta chaplek tuang akai tuang mung the twna, heikummei mung khou gang kazauh mak nuh mak ge twna, gang dungc phan kadui ra bam makmei, chakhwang champou swbu latmei, laa swmei ganv sw khwan thau, heipui heisai, heipu heipou, poutou poumak, heisai pi nunc, heitan pi nunc, akhatni luplian, sabon sanau kin kaguayna tei, katang da khou ai rana, chakhwang champou sw e. Ai, Sapan Tongmei, Sapan Tongmei the, Sapan Tong hei Imphal West se, azan, Moirang Chau Kamson, kau e. Kumna mei tuang lu hei, ai, thuithukna thaybu thuina suang khang hamh mak ge. Sei, zatna khat charou pi zaeng khou rui, ai kandih bai baina, ai rui na tan khwan sini, sei thaumei sabol kil guay, khatni, kaguayna rui na sei hei, namkang bai bai thu, tat lana sei nang tabui zat cho twna sei, than gang pui ganv khou, ai. Sei ai rui na suanmei lu hei, sei mansei nana, lui kandih nam lu khou, phan phuan patna, damclouna, damclou mak ge pou ra damclou patna bammei ganv khou phuling that thei kei rana, mei tei rui tu, taanc tu, lui zangna tu ring ta rou twna, sei damclou pui zat le, heikum ti pi tuang thei lana phuling that than, that thei kei bi ganv khou, how mansei nana, lingphaan khou ling bammei kaguayna rui na, pou Ravguangc pam khou, phuling khang neimei lu e twna sei, dincloumei, Khangdulung lu, apui tuan le thu, Kamson lu thu, dinchuy ni dinclou e, kummei tiki lam thay mei ai suan kang ta suang gamei azu puni, koulou pu. Apou Ravguangc, kai thu, phuling katal nal nai ai, ku nai o tu ai. He al gang nai o tu ai. He al pai, tamzal pai rui. Nang hei thau pu chau kau, tang pu kau ai. He kau tang am pu, nang kham mu. Mazal kangpual ti pung ai, kang lei phon ti pung ai. Lau e, lau e, lau e, lau e. Hanei tuang lu hei sei, heikummei mung chap lep tuang swmei, karu kalat swan hei kumna sw gang pui tuang timit hei zang ni thum tangmei nganv khou, kai nganv nimei athuan thuan kru tho, office tamei azu khou kru na, tingphau nei zena lau, taanna latna sw ta kanei mansei kaguay bang si. Tu ngam mak khe. Zang ngam mang ruan the a. Zang pui tho. Kathiang thini, kabai guang ngam thini, so a. Zang pui ta. Kathiang ngam the, kabai guang ngam the a. Zang pui ta. Sangau kai dai pui. Lui de tei sel la. Bang kai yon zan time azang pui khang. Sangau kai dai pui tho. Zai nung thu rui la la tue. Kam bui pui e cha rai lu e. Sangau kai dai pui tho. Lau ai, lau ai. Katak lu dangmei kamei tina chamdalou khang twna chahuayna tithay bam the. Ai ram mai saning lau ruai. Sagau kumai pu keng palau. Kangpalau ruai e twna, ruai zaeng si ri rual now. Sa gau kumai pukhang e twna ra gang kai thu dui sa buang phian kahei kum bam buai. Lau ai, lau ai. Thuanc ku hak the. Tithay bam the. Na taw hei zan sa kuang puna sa bu khou katak lu dangmei kamei tei kaganv para ru khang twna zaenghuayna tithay bam e. Pourinluang ruina katak lu dangmei. Hang pu kai ma za san gang puna. Hang pu ta ta. Kathiang kabai. Khwan karu. Khwan kaduai. Mung hampui. Ithumung. Gang ngam tiki. Tam su pui gang ti makhou. Rui hang ku kalung. Magai. He zigau am hang tei le. Tam su bai ko. Tingkun di tu kan khou. Rui mun tang lou du. Makhai. He ai zau dai lou. Puni tuang ngai. Ai zau dai lou. Puni tai rui. Sagau. Tam su bui le. Nang khou man te puni tuang ngai. Man te tuang. Ham pui ta la. kaina zauc zaenglou. Alam zauc zaeng gay, mang gay, ta li kim khang luan tuang e. Puang ling pu lui, dau dat pu tuang, zaeng gay thei, mupui man tang, zaeng gay thei, hei mul ban tang, ta li kim khang zaenglou the. Lang bang kum kei, chun sw liu de. Lang lay na khou thau kan the. Lang bang kum kei, chun sw mang gay. Lang lay na khou thau kan the. Thungc ku the. Kanei swmei khou, Khamsinrei Kamei, Bina Kandi Kamei tei ni chamdalou khang twna tithay bam e. Kin bu thiu kham na ne na guang. tiaumei, zaeng kacha tiri hei yo pei riam luang nga suang le. Pei riam luang nga suang na le. Di tuang tau tiri hei yo nang pan nung de ruan khui zaumei de kata ruan khui buki dui tuang zaeng saning rui gay ran na dui dui tuang zaeng beng kan pu ram nai khiam kai mai khou ran ru ui gan guang lou kan khou nai khiam kai mai khou ran ru hau makan pu san ti ki ta zuang pu di lung len khou e. Pou Gairiam nang rui na kazaeng sina, tazuang tazu pu rui kandih lungclim bam mu ding ni twna kazaeng sina sw tu ta. Alnu tu kha khou twna. Tanpui tu khou lan. Pualou te. Hei kai tanpui thiam. Gimei lui la. Puan tan ti. Manang mai. Nau khou kum pu mang ai. Lam lu thiam lai nai kum pu. Lei tai luang dai. Zang nu thul na. Ta.